13. Kosar 2018 gospodovo leto. Smilevo, odnosno 6 km nad Smilevo. Osvetljivanje na manastiru Sveti Petar i Pavli. Prekrasno. Vikend si napravio. Prekrasno. Ići azzurri tapani na sve strane. Sa slavim. Ova godina, 1000 godini od Makedonskata pravoslavna crkva, odnosno Ohridska episkopija. Bele, moj ta pesma. Leno mori. Češmić. Crkva, manastirska crkva. Opa! Opa! Zvijezde pozdravuju. Znam da ne muzi teći. Uha! Miševski ovog. Zvijezdu pozdravlja. Surli tapan. Druga muzika ta se.